kitu ya mubaya kumaisha sagizi ukwe muyuwai na hauiwe kwa tafa muyuwai kunini. Niko nasema jozi rapere mbili zishachanganyikiwa akili. Tika mwaka nanja sema kenwa se oh afanderwe sa uko na tafa mabifu. S'il vous plaît. Usikuwa natia afanderwe di mukinywa yako. Juu hauyuwe pa yenye afanderwe di iko nayo na renome yenye afande iko nayo. Ule umabifu yenu ya kashwashwa umabifu wa maibobo kama ushavuta mapatexe wewe na ule mwenzako ule afande kiwelewele. Ndio niko nawaambia buyuwai. Pale mutafute heshima au mjisogeze kwa watu wenye batawasaidia. Mko tena mnarepuse. Oro afande roja alikuwa shanja kwa watu na anja yake aka nikapetia yangu acha nikasogeze hivi, aka nako nikapetia yangu kasogee kumie. Meile bukosa ya dabu yenu. Ndio yenyewe iko na basepare sasa. C'est pourquoi mnaonaka difference yenu ni barapere yote na bamizisien yote ya Bukavu, difference yenu na Fanderwe. Juu afra iko tena zile niveau za Bukavu, niveau za Goma, niveau za nini iko naendea njo international. Hauze amuzi jiuliza kama ni secret gani anakuwa nayo. Haiko mtu wa kusema sema kwa rezo, haiko mtu wa kutaka kupiolola. Sasa niye watu artiste mwa kashwashwa artiste benya mujielewe, hauna mbele, hauna nyuma. Donc na wanakuyua tu kwenu kunyumba. Kwenu ndio wanaitikaka kenwa sasa katoto ketu kanajikazaka. Si mko mnajiuliza. Kisha nataleta bifu mwa hivi zenye za munyumba za bangi, bifu zenye hazina mwanzo, hazieleweki. Tuko naelewa sababu. Saka kafuga te kenwa afande hivi na hivi. Usijiulize kwanza wewe. Angalia muziki yako iko nakosa na 10000 vi. Kisha tajitia kumekwa piga ma 500000 vi. Hivi ibile buyuwai mnawaka nitosha pina courage ya kutaka kusema kwa Fanderwedi mnaitoshaka wapi? Bukavu. Tuko tunabambia kazi yenu ni ile kuisha mafromage. Kazi zenu ni kufakala watu maverni. Mnakuwa mnaitika. Juu kama muziki na kushinda unashindwa andika muziki ya bien, usipendo vumie mjina ya afande. Tafuta heshima, tafuta respect na Fanderwedi, uone kama atakusogeza. Paske kila mtu anakuwa na idole wake. Sasa nyie pale mtafute heshima mko natafuta njoo sasa unazania sasa utavuma kujina Fanderwedi. Wewe jiulize Fanderwedi alichambaka nani njoo avuma. Hivyo usijipose question. Sitaki sema mingi. Sipendi chamba mtu na sikusemesha